Agtultuli ti repatriation program, ti Department of Migrant Workers kadagiti apektado nga OFW iti Middle East. Kabayata na, panang sukiso kadagiti trabaho iti abroad, makikita iti social media sakbay nga aplayan, ipalpalagit ti ahensya. Kanayuna na detalye ti report ni Audrey Villena. Baban iti repatriation program ti Department of Migrant Workers, baligyan nakaawit ti 6 katalo a migrant workers at taga Cordillera. Manipod iti Middle East, gapu iti mapaspasamak atensyon iti nasawa lugar. Sigun iti ahensya, dagitoy laang dagiti nagnumar iti serbisyo nga ipapaay ti gobyerno kadagiti overseas Filipino workers. Sa nakaraman dito'y dagiti OFW agin matang iti bukod a plane ticket nga agawid. Sa ngayon po kasi voluntary repatriation yung ipinapatupad ng ating pamahalaan at binibigyan natin sila ng pasilidad para mapauwi dito sa ating bansa. Iti repatriation process, naskan ako mamang dagiti OFW iti opisina ti DMW iti Pagilian na pagtatrabahuanda, tapno may pakaamuda iti ahensya akayat danya agawid iti Pagilian. Sigun iti ahensya, no sana kabaulan ti OFW amapan iti opisina ti DMW, mabalin na ti kapamilya na ti agturong iti ahensya ti gobyerno tapno makakiddaw iti request for repatriation when no request for assistance. Dagos mo't ama idanon iti One Repatriation Command Center dagiti kiddaw tapno mapapartak ti proseso. Mangipaaymat iti naskan atulong ti DMW kadagiti OFW ana repatriate. Pakairamanan dito iti financial assistance, medical assistance kan livelihood program. Kasi dumaan sila doon sa mas nalimuot na kalagayan, na proseso. Trauma. Oo, trauma. So psychosocial po ang unang ini-evaluate po at ginagawad po sa kanila. Okay. Kung sakali man po na naging successful po ang repatriation dito sa Pilipinas, ay idinadaan din po natin sila doon sa reintegration process natin. So ini-evaluate natin kung ano yung pangunahing pangangailangan nila at ano yung programa na akma para sa kanila. Kabayatan na, adu kadidagiti overseas work advertisements ang makikita yu iti social media? Palagip ti DMW, saan adagos ang mamati iti daytoy gaputa posible asan alihitimo, kan mabalinpay ang makapagbiktima iti human trafficking. Sir, ito po ay hindi lang sa Cordillera region. Okay. Pero madalas po sa ating mga OFWs ay yung tinatawag nating labor trafficking. So yung mga OFWs natin, akala nila pupunta sila sa ibang bansa para makapagtrabaho. Ngunit yung isang example po nito, sir, ay pinupunta sila sa Cambodia para sa isang scam hub, sir. Inayon na pay asaanan nga applyan ti trabaho iti balasiw taaw no daytoy ket addaan iti too good to be true as sweldo when no offer. Saan nga aprobado ti DMW, dumaw dawat ti recruiter iti bayad nga awan pay lang ti papeles, ken tourist visa ti maipaay a papel. Audrey Villena para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.